العافية. بهذا الفيديو راح أشرح لكم section 12.1. طبعا هذا ال section نزلت لكم إياه as a PDF، وبهذا الفيديو راح أشرح لكم إياه إن شاء الله. بالحصة اللي حتكون على Teams راح نحل الأسئلة، ال exercises الموجودة بالكتاب that are related to this section. قبل ما نبلش بهذا ال section بدي أحكي لكم شوي عن Calculus 3. Calculus 3 مهتمة بال 3 dimensional space وال 3 dimensional coordinate system. حناخد هذا الإشي من details، حنتعرف بعدين على ال functions اللي ممكن نعرفهم على هدول ال spaces، كيف ممكن نسوي لهم differentiation and integration. Okay، هذا section 12.1 اسمه 3 dimensional coordinate system. حنحكي عن 5 main ideas. ال idea الأولى، شو معنى ال 3 dimensional space، شو معنى ال 3 dimensional coordinate system. ال second idea حنحكي how can we plot the points and plot points in the 3 dimensional coordinate system. The third idea حنحكي عن ال coordinate planes. تمام، شو هم ال coordinate planes، شو هم ال main coordinate planes. The fourth idea حنحكي عن ال distance between two points وال midpoint بال 3 dimensional space. The last idea we'll talk about اللي هم ال spheres و cylinders. تمام، هم هدول عبارة عن surfaces. Cylinders، ال sphere هو زي ال ball shape، وال cylinder مفروض بتعرفوا هيك شكله. تمام، هدول عبارة عن surfaces، we'll talk about them in details. ال cylinder فيه already section خاص فيه ب chapter 12. ال spheres بس حنحكي فيه بهذا ال lesson. خلينا نيجي لأول idea، what is the three dimensional space. هلا قبل ما نبلش، شو معنى 3 dimensional space؟ شو يعني 1 dimensional space؟ ال 1 dimensional space هو نفسه ال number line، so هو البعد الواحد. هذا مكون من الرمز تاعه بنرمز له بالرمز R1. R1 هي the set of all real numbers، so ال elements عندنا هون real numbers. تمام، ال real numbers. ال two dimensional space هو عبارة عن ال XY plane، وأحيانا بسموه ال Cartesian plane، مكون من ال set of ordered pairs، نرمز له بالرمز R2. R2، we have two axes, two perpendicular axes, x و y. ال elements تاعونه عبارة عن ال ordered pairs x y, x y. ال 3 dimensional space in the same manner نرمز له بالرمز R3. ال elements عنا بنسميهم triples. A point in the three dimensional space can be written in this form. These are called triples. وزي ما قلنا هو مكون من three perpendicular axes اللي هو ال x وال y وال z. تمام، ال x وال y وال z. بدنا نحاول نتفق إنه خلال هاي ال lectures حنكون ال y هي عبارة عن ال horizontal line أو الخط الأفقي، وال z هو الرأسي، وال x هو الخط اللي زي كأنه طالع من الصفحة. طبعا أنا حطيت لكم هون ال numbers مشان تعرفوا إنه هدول هم positives، so اللي ورا هون حيكونوا negatives. ال y هون positive، so على ال left حيكون negatives. ال z فوق positive، so تحت حيكون ال negative values لل z، negative values ل z. هدول ال 3 coordinate axes حيكونوا لي 3 coordinate planes. تمام، أي coordinate plane حنقدر نحدده من خلال two perpendicular lines. So عنا ال ZY plane هو هذا ال plane. تمام، عنا كمان ال XY plane، هذا الخط، هذا ال plane اللي زي كأنه أفقي، هو مكون من تعامد X على Y. وعندنا كمان ال XZ plane، هاي ال XZ plane. تمام، هاي ال XZ plane. Okay، how can we plot a point؟ أو قبل هاي الفكرة نسيت أشرح لكم إياها. هلأ ال axes الثلاثة هدول بيكونوا لي 3 octants. كيف بال two dimensional space كان عنا quadrant 1، الربع الأول، الربع الثاني، الربع الثالث، الربع الرابع. هون نفس الإشي بس عنا أتمان لأنه we have 8 partitions. So هذا ال first partition اللي بنسميه ال first octant بيكون ال x positive وال y positive وال z is positive، تمام؟ هذا بنسميه ال first octant. We have 8 octants بال 3 dimensional coordinate system. How can I plot a point in the 3 dimensional space؟ خلينا نشوف how can we plot a point. خلينا نسوي plotting لهاي ال point 2 3 5. لاحظوا إنه هاي ال point x و y و z are positives. الفكرة determine x، determine y. هلا ال x y z، تمام، هاي ال x axis، هاي ال y axis، وهاي ال z axis. Okay، بعد ما نحدد ال x وال y اللي هم 2 و 3، باجي على ال x y plane زي كأني بال two dimensional space بالضبط. ال x 2 وال y 3، so this is the point 2 3. هلا لأنه ما صار في ارتفاع باتجاه ال z، ما ارتفعنا عن ال x y plane، so ال z هون ال zero، تمام؟ ال z هون ال zero. لاحظوا هون انه اي point على ال x y plane، لانه ما صار في ارتفاع متعامد على ال x y plane، فال z إلها، ال z coordinate إلها zero. فالفكرة انه اول اشي نتخيل ال point 2 3 0، بعدين according لل z يا بطلع فوق يا بنزل تحت. ال z هون is positive، so I will go 5 steps upward and then I will plot the point 2 3 5، تمام؟ 2 3 5، تمام. So to plot any point in the three-dimensional plane coordinate system, plot the point x y 0، صفر ال z، بعدين يا بتطلع فوق يا بتنزل تحت according to the z coordinate. لاحظوا إنه هاي عشان تتخيلوها بهذا الشكل الثلاثي الأبعاد، it is the front corner of this rectangular prism. هي ال front corner، تمام؟ هي ال front corner، تمام. خلينا نشوف هذا ال example. Find the coordinates of each point given that A is 1 3 4. So هاي ال point A 1 3 4. لاحظوا اللي بيقابلها على ال x y plane F. F هي نفسها A، بس الفرق إنه ال z إلها zero لأنه ما ارتفعنا عن ال x y plane، ما ارتفعنا باتجاه ال z. So هون 1 3 0، تمام. هلا أسهل إشي إنه تحدد ال points الموجودين على ال x y plane، لأنه زي كأنك بال two dimensional space، وعلى أساسه بتحدد ال points اللي فوق اللي هم C و D و B. خلينا نحدد ال points الموجودين على ال x y plane. عندنا ال point H، ال point H هي ال origin point، so 0 0 0. ال point E موجودة على ال x axis. طبعا لاحظوا هون ال F ال coordinates إلها 1 3، so هاي 1 وهاي 3، تمام. ال x is 1 و y is 3. ولاحظوا كمان بما إنه ال A 1 3 4، so ارتفاعها بالنسبة ل z is 4، so هون عنا 4. خلينا نرجع لل point E. E ال x axis، ال x coordinate إلها 1 وال y is 0 وال z is 0، لأنه قلنا أي point على ال x y plane ال z إلها 0. ال G، it is a point on the y axis، so ال x is 0، ال y is 3، ولأنها ما ارتفعنا باتجاه ال z فال z is 0. تمام، حددنا E و F و G و H، على أساسه حنحدد كل ال points اللي فوق. ال E، ال D نفس ال E، بس الفرق إنه ال D ال Z coordinate إلها 4. ال C نفس ال H، بس الفرق إنه ال Z coordinate إلها 4. ال B نفس ال G، بس الفرق إنه ال Z coordinate إلها 4. تمام، خلينا نروح هلأ لل third concept أو third idea، the three coordinate planes. قبل شوي قلت لكم إنه أي point على ال x y plane ال z إلها zero، تمام. طبعا ذكرت لكم كمان إنه we have three planes، x y plane، هيو x y plane، تمام، ال y z plane، وال x آخر plane اللي هو ال x z plane، ال x z plane، تمام. خلينا نيجي أول إشي نشرح in details عن ال XY plane. لاحظوا هون ال XY plane، إذا أخذتوا أي point زي ما شرحنا قبل شوي، ما كان في أي ارتفاع باتجاه ال z، فكل point على ال XY plane ال z coordinate إلها zero. مشان هيك ال equation لهذا ال plane is given by z is equal to zero. تمام. إذا سويت shift لهذا ال plane يا لفوق يا لتحت، ال equation الجديدة لل plane اللي متكون is equal to z is equal to c، وال c هي shifting value. يعني إذا طلعت ال xy plane 2 steps upward، معناته ال equation لهذا ال plane z is equal to 2. هذا ال plane is parallel لل xy plane، حيكون إذا سويت له shifting معناته حيكون parallel لل xy plane. عشان تحفظوها أو تربطوها، لاحظوا xy plane ال missing variable هون z، so ال equation إله z is equal to 0. Z is equal to c معناته هاي equation ل plane parallel لل xy plane. In the same manner، خلينا نروح لل yz plane. وين ال yz plane؟ هاي ال yz plane. تمام. لاحظوا ال yz plane، أي point هنا ما تحركت باتجاه، خليني أمحي الألوان كلها، أي point هنا ما تحركت باتجاه ال x. تمام، ما تحركت باتجاه ال x، هي fixed على ال yz plane. فإذا أي point هون ال x coordinate إلها 0، so ال equation لل yz plane is given by x is equal to 0، وأي plane parallel إله حيكون ال equation إله x is equal to c. بنفس الطريقة ال missing variable هون x، so ال equation لإله x is equal to 0، ال equation لل parallel x is equal to c. نفس الإشي xz plane، هاي ال xz plane ما تحركنا باتجاه ال y، so ال y is equal to 0 هو ال equation. ال missing variable هون y، فعشان هيك كمان ال equation إله y is equal to 0. Y is equal to c هي equation ل plane parallel لل xz plane. خلينا نشوف هذا ال example: identify x is equal to 1 in R2 and R3. طبعا هاي ال equation بتختلف باختلاف ال space اللي أنا عرفته عليها. تمام، خلينا نشوف بال R2. بال R2 إذا متذكرين لما كنت أحكي لكم x is equal to k، كانت هاي equation ل vertical line where k is the x intercept، لأنه already هذا ال line رح يقطع ال x axis. تمام، هاي هي x is equal to 1، so x is equal to 1 هو عبارة عن vertical line. لاحظوا أي point هون ال x coordinate إلها 1، ال x coordinate إلها 1. وإذا متذكرين بس هيك لتذكرة، y is equal to c هاي equation ل horizontal line، الخط الأفقي. okay، هاي equation لخط أفقي، وال c هي عبارة عن شو؟ عن ال y intercept، لأنه الخط الأفقي it will intersect the y axis. تمام، it will intersect the y axis. So x is equal to 1 بال R2 هي equation ل vertical line. بال R3 قلنا إذا x is equal to value مثلا A، ولا y is equal to B، ولا z is equal to C، هدول كلهم equation of lines that are parallel لل coordinate planes. هدول بدها تكون محفورة بمخكم. X is equal to 1، x معناته بدي أربطه مع ال yz plane. ال yz plane x is missing 1 مش 0، so it is parallel plane that is parallel لل yz plane. إذا بس بدي أتأكد، مثلا لو قلت لكم y is equal to 5، هاي equation لشو؟ Y is equal to 5 هاي equation ل plane parallel ل y، مين ال missing؟ Xz plane. تمام، it's an equation of a plane that is parallel لل xz plane. خلينا هلا نروح لل fourth idea: distance between two points and the midpoint. Given the two points A and B بال 3D، so عنا هاي ال A وهي عنا ال B بال 3 dimensional coordinate system، عشان نطلع ال distance between them, it's given by this formula. طبعا ال notation لل distance هي ال absolute أو ال magnitude of AB is given by this formula عادية، just substitute x2 minus x1 squared plus blah blah blah. ال midpoint هي النقطة اللي بالنص، هاي بنسميها ال midpoint، تمام. ال midpoint هي عبارة عن ال average between the coordinates، so x1 plus x2 over 2، y1 plus y2 over 2، z1 plus z2 over 2. لاحظوا إنه ال formula لل distance وال midpoint هي نفسها نفس ال formulas تاعون ال two dimensional بس space، بس الفرق إنه z coordinates مش موجودين. So ال midpoint between any two points with two dimensional space is given by this، ونفس الإشي بالنسبة لل distance between two points. Simple formulas, you just need to substitute in them عشان تطلع ال distance وال midpoint. خلينا ناخد definition ثالث، شو هو ال sphere، وبعدها على أساسه بنحاول to apply these formulas. شو معنى ال sphere؟ إذا بدكم تتخيلوا ال sphere هو عبارة عن ال ball shape، بس شو هو ال sphere؟ It is a surface. It is the set of all points in the 3D that are equidistant from a point, from a fixed point اللي هي ال center، وال equidistant هاي هي عبارة عن ال radius. So ال sphere هي عبارة عن هاي ال surface البرا، عبارة عن كل ال points الموجودين هون عنا على ال surface، تمام؟ فعشان هيك لما أجي أحكي شو ال equation لهاي ال sphere، it's given by this, where H K L is the center وال R is the radius. هاي بالمناسبة بتذكرنا بال center بال circle بال two dimensional space، تمام؟ معناته أي point، أي point موجودة على ال surface تبع اللي برا هاد، it should satisfy this equation. يعني لو جبت هاي ال point كانت مثلا 1 2 5، لما أجي أحطها هون it should satisfy مكان ال x وال y وال z، it should satisfy this equation، تمام؟ فال sphere هي set of points، هي عبارة عن كل ال surface اللي برا لهاد لل ball shape هاد. So to write the equation of any sphere, you need to have the center, you need to have the radius. مثلا as a simple example قلت لكم the center is given by 1 2 3 وال radius is given by 2. شو ال equation لهذا ال sphere؟ ايش حتيجي تحكي؟ x minus 1 squared، هاي ال h، plus y minus 2 squared plus z minus 3 squared is equal to r squared، يعني 2 squared, it is 4. Okay، خلينا نشوف ال example اللي انا اعطيتكم اياه. عنا sphere وعنا 2 points، طبعا بدكم تتخيلوا انه هذا 3 dimensional space، تمام هيك. هاي ال center، عنا ال A وعنا ال B، هم 2 points على ال diameter. بدنا نكتب ال equation لهذا ال sphere. I need to identify the center, I need to identify the radius. هلا ال center هي عبارة عن ال midpoint between A و B. Simple computations، عند بقدر أطلع ال C هي ال midpoint between ال A وال B. هاي الفورمولا فوق، x1 plus x2 over 2، y1 plus y2 over 2، z1 plus z2 over 2. طلعنا ال center اللي هي ال midpoint. ال radius هو length، فيا بتحكي إنه هو distance between A and C and use the formula، أو بتحكي distance between C and B، أو بتحكي هو عبارة عن distance between A and B and then divide the value by 2. So أنا أخذت هون بال example حليت لكم إياه إنه distance between A and C، بس بدك تكون متأكد إنه C صح حليتها، تمام؟ هاي ال x، بعدين نحسب distance between A and C، so 2 minus 3 squared minus 3 plus minus 1 squared 1 minus 1 squared. Simple computations بيطلع معنا ال r is equal to square root of 5. ال equation x minus h، وهون ال k وهون ال l، و then you square r, so square root of 5 squared as 5 as 5، تمام. So هاي هي ال equation لهذا ال sphere تبعنا. الصفحة اللي بعدها ححطها لكم. Note that the equation of the sphere can be written in this form. كيف نقدر نكتبها بهذا ال form؟ إذا عنا ال equation لل sphere x minus h squared plus y minus k squared plus z minus l squared is equal to r squared. لاحظوا، if you expand these brackets, then you collect the like terms and so on، وزبطناها، بتصير معنا هاي ال equation. So this is by expansion، تمام؟ بتقدر نكتبها بهذا ال form. هلا إذا أنا أعطيتك هذا ال form وقلت لك حط لي إياه بهذا بال form اللي فوق من هون لهون، كيف بدنا نكتبه؟ هيك by factorization، عكس ال expansion، factorization، تمام؟ شو أي نوع من أنواع ال factorization؟ Completing the square. لمعلوماتكم، هذا ال form بنسميه center radius form، وهذا ال form بنسميه general form، تمام؟ Radius form and general form. بالمناسبة، بال math كتير عنا كلمة forms واضحة وباينة. مثلا بال numbers عنا fraction form و decimal form، تمام؟ Same values, different representations. هاي decimal form، هاي fraction form. نفس الإشي ال spheres، عنا هون center radius form و general form، نفس ال values، نفس ال equation، بس نكتبها بطريقة مختلفة، تمام؟ نكتبها بطريقة مختلفة. عنا هاي ال equation وقلت لكم describe this equation. هاي ال equation بتكون ايش؟ عادة لما يكون في equation فيها quadratic بال x وال y وال z، بدك تتوقع انها تكون equation of sphere. ليش تتوقع؟ هلا حاحكي ليش تتوقع، لانه في عنا هون كاتبه لكم اياه. الفكرة انه بدنا نسوي completing the square عشان نشوف هل بقدر اكتبها بال center radius form ولا لا. بجمع ال x's مع بعض: x squared plus 2x، y squared minus 4y، z squared plus 6z. شو ال value اللي كنا نضيفها؟ B over 2 squared, where a is 1. ال a هي ال coefficient لل ال variable اللي له ال power 2، تمام؟ So هون b 2، 2 over 2، 1 squared is 1, so I will add here 1. Negative 4 over 2, negative 2 squared is 4. 6 divided by 2, 3، 3 squared is 9. 1 plus 4 plus 9 is 14, so I will add these to the right hand side. ولاحظوا إن negative 14 already كمان وديتها هناك، تمام؟ هلا بسوي completing the square أو ال factorization. ال square root لل x squared x، ال square root لل 1 1، ال middle sign is 1. لاحظوا إذا سويتوا expansion، x squared، 2 times x، 1 squared، تمام؟ فالفكرة خذ ال square root للأول وال square root للأخير وال middle sign، ال sign لل middle term. ال square root لل y squared y، ال square root لل 4 1، 2 with ال middle sign negative، وإذا سويت لها expansion حترجع هون، so كله صح. ال square root لل 9 3 و z وال middle sign plus, so I am done, is equal to 28. لاحظوا هون كتبالكم so هاي equation لشو؟ هاي equation ل sphere ال center إله مش 1، لا، negative 1، لأنه في عنا بال rule negative أصلية، ف negative negative 1. So negative 1، ال K 2 وال L negative 3. زي كأنه بمخك بدك تسوي switch لل signs. ال R مش 28، لا، لأنه هون بال rule عنا R squared, so ال R is square root of 28. هون كتبالكم note: what if R is less than or equal to 0؟ إيش معنى هذا الحكي؟ مثلا تخيلوا إنه سويتوا كل إشي وزبطتوها وطلع لكم هون negative value. كيف ممكن تطلع لكم ال negative value؟ مثلا قلت لكم plus 17 بدل plus 14، وديتها هناك صارت negative 17، وهون negative 17 plus هذا ال 14 صارت negative 2، تمام؟ هاي لما تكون هاي ال value negative، هاي مستحيل إنه تجمع values positive. لا، when you square a value، هاي value positive value وهاي positive value لأنها squared، وهاي positive value. هل ممكن تجمع 3 positive values وتطلع لك negative؟ لا، مستحيل. فلما ال r is negative is less than 0، هذا الإشي مستحيل، تمام؟ It will not represent a sphere، not a sphere. طب ماذا لو ال r is equal to 0؟ بهذا ال example لو طلع لنا هون ال r is equal to 0، هي عبارة عن it's just a point. ليش؟ لأنه عندنا هاي مثلا ال center negative 2، negative 1، 2، negative 3. ما تحركنا، ما تحركنا باتجاه ال r، يعني فيش، ما في r، ف it is just a point. So when r is equal to 0, it is just a point، تمام؟ It is just a point. خلينا نشوف ال exercise اللي أعطيتكم إياه. Identify the following equation. نفس الطريقة، بدي أجمع ال x's مع بعض. So 4x squared minus 8x، راح أترك فراغ، بعدين plus 4y squared plus 16y، بعدين بترك فراغ، plus 4z squared، ما راح أترك فراغ هون، هلا بقول ليش، is equal to 1. هلا بدي أسوي، بدي أضيف value هون. قبل ما أضيف ال value قلت لكم add b over 2 squared when a is equal to 1. هون ال a 4، so بدي آخده as a common factor، بضل عنا x squared minus 8x. هلا I will add b over 2 squared, so negative 2، negative 8 over 2، negative 4 squared، 6، negative 8، sorry، هون غلطنا، x squared minus 2x، تمام. هلا negative b over 2 squared، negative 2 over 2، negative 1 squared, so I will add 1، تمام، plus هون ال common factor is 4. خلينا عشان plus 4 y squared، وهون بضل 4y. نفس الإشي، b over 2، 4 over 2، 2 squared, so I will add 4. 4 over 2، 2، 2 squared is 4، plus 4z squared. ما راح أسوي لها أي إشي لأنه already ال term اللي فيه z لحاله اللي هو اللي مش موجود، plus 4z squared is equal to 1. هلا هون I added these values، لازم أسوي I need to add them on the right hand side. بس الفكرة هون ما ضفت 1، هون ضفت 4 times 1، وهون ما ضفت 4، ضفت 4 times 4 اللي هي 16. So in general I added here 4 and here I added 16. 4 plus 16 is 20, so I should add 20 to the right hand side، تمام. Okay، بنسوي بنفس الطريقة، 4 square root لل x squared x minus 1 squared plus 4 square root لل y squared y، ال middle sign plus ال square root لل 4، 2 squared plus 4z squared is equal to 21. Dividing both sides by 4 بتطلع عنا x minus 1 squared plus y plus 2 squared plus z squared is equal to 21 over 4. بدي أحاول أحطها بال center radius 4. تمام، هاي صارت equation of a sphere. شو ال center عنا؟ 1، negative 2. ال value اللي جنب ال z هون 0. هاي زي كأنها بالمناسبة z minus 0 squared. So هون ال L 0. So هاي ال center وال radius square root of 21 over 4. So هاي equation ل sphere. تمام، هاي equation ل sphere، center هالقد وال radius square root of 21 over 4. Okay، شوف هذا ال example: find the curve of intersection between the sphere. So أعطيتكم ال equation لهذا sphere and the planes z is equal to 2. Z معناته هو plane parallel لل XY plane، تمام؟ شوفوا هاي رسمت لكم الرسمة، هاي Z is equal to 2 هو parallel لل XY plane، تمام؟ وهاي ال equation لهاي ال sphere. ال intersection region بين ال sphere وبين ال plane هذا، لاحظوا انه حيطلع لنا circle بال two dimensional space، فنتوقع انه يكون ال intersection بين ال sphere وال plane هي عبارة عن circle. تمام، كيف بدنا نطلع ال equation لهاي ال circle؟ بنسوي substitution z is equal to 2 بال equation، 2 minus 3 squared 1 نوديها هناك بتصير 4. So هاي equation ل circle ال center إلها 1 و negative 2 وال radius إلها square root of 4 is 2. فهاي بال two dimensional space هي equation ل circle. تمام، بنفس الطريقة when z is equal to 0 instead of z حنحط 0، 0 minus 3 squared 9، لو وديها هناك بتصير negative 4. ال r is negative، مستحيل ال r is negative، بس شو معناه هذا الحكي؟ إذا كان عنا two surfaces معنى هذا الحكي إنه هذولا مستحيل يتقاطعوا، they are isolated، ما فيش أي point of intersection، ما في point بتحقق هاي المعادلة. تمام، ف these two surfaces are isolated، ما في أي point of intersection، they will not intersect. تمام، فإذا طلعت في طلع contradiction بالموضوع معناته فيش point of intersection. خلينا نشوف هذا ال exercise page 791 question 22. Find an equation of the largest sphere with center 549 that is contained in the first octant. So the first octant خلينا نرسمه عشان نتخيل الحكي. هاي ال z، هاي ال y، وهاي ال x طالعة من الدفتر. هون بدي أتخيل ال point، كمان ال point طالع يعني باتجاهي، طالع من الدفتر. هاي ال point 549 بغض النظر عن هي فوق شوي ولا تحت شوي. تمام، هاي ال x، فبعد النقطة هاي عن ال x باتجاه ال x هي 5، هاي ال y وهاي ال z. بدي أحاول أرسم sphere ما يتعدى لا z y plane ولا يعني ما يتعداش هاي المنطقة، يكون بس بال first octant عندي. تمام، يكون عندي بال first octant. في هون أنا عندي غلط إنه ال center، أرسم لكم إياها بالنص. هاي ال center تاعتنا اللي هي قلنا 5 4 9. تمام، لاحظوا إيش معنى x 5؟ معناته باتجاه ال معناته ال إيش معنى ال x is equal to 5؟ معناته هي هاي النقطة مشيت من ال origin باتجاه ال x 5، so هي بعيدة عن ال z y plane بمقدار 5 وحدات. تمام، يعني هاي ال point إذا تخيلتها إنه قدام هي بعيدة عن ال z y plane 5 وحدات. تمام، باتجاه ال y 4، فهي بعيدة عن ال x z plane 4، وال z 9، so هي هاي ال center بعيدة عن ال x y plane قديش؟ 9 steps. تمام، لاحظوا إذا كان ال radius 9 فحيتعدى ال x z plane، لأنه هي من هون لهون 4، فحيتعدى ال x z plane. فأنا إيش الفكرة؟ إذا هون 5 من ال center لل z y 5، من ال center لل x z 4، من ال center لل x y plane 9، فأصغر مسافة ممكنة هي 4. so أحسن radius ممكن يكون 4. إذا كان ال radius 4 ال sphere هذا it will touch ال x z plane، ما رح ينزل شوي هيك بس ما حيمسك ال x y plane، وكمان it will not it will sorry ما رح يلامس ال z y plane لأنه من ال center لل z y plane 5. so شو ال radius لازم يكون؟ 4. هاي الفكرة حشرح لكم إياها كمان مرة بال exercises اللي حنحلهم مع بعض بال virtual class اللي حتكون على Team. Okay، so ايش ال equation لهاي ال sphere؟ x minus 5 squared plus y minus 4 squared plus z minus 9 squared is equal to r squared اللي هي 16. هاي هي ال equation لهاي ال sphere، هاي هي ال equation لهاي ال sphere. Okay، خلينا نروح لآخر صفحة. آخر صفحة حنحكي عن ال cylinders. طبعا ال cylinders حنحكيهم بشكل مفصل I think ب 12.5. 12 point sorry 12.6. حنحكي بشكل موسع في 12.6. السلندر شو معناه؟ هلا roughly يعني definition حناخد بالضبط معناه ب 12.6، بس خلينا نعتبره any equation in a three-dimensional space containing two variables out of three variables with axis is or parallel to the missing variable. شو معنى هذا الحكي؟ إذا لقيت في equation، طبعا هذا مش definition، هذا إيش ال equation اللي بتكون represent لل cylinder. ال cylinder اللي إحنا ممكن ناخذ عنه فكرة هو هذا السلندر، هذا special type من ال cylinders. تمام، هذا is a special type من السلندر. في عنا 3 types من ال cylinders، هذا one of them. ال axis تبعه، ال axis تبعه اللي هو هذا ال axis حيكون يا هو نفسه ال missing variable أو يكون parallel لل missing variable. فإيش معنى هذا الحكي؟ خلينا نشوف ال example عشان نفهم بالضبط إيش معنى ال definition اللي أعطيتكم إياه. Identify in R3 هاي ال equation x squared plus y squared is equal to 4. عندي two variables out of three variables, yes. So على طول once you have two variables out of three، على طول هاي equation of cylinder. تمام، هاي it is an equation of cylinder. هلا هون شو ال missing variable هون؟ ال missing variable هون is z. So ال axis تبعنا اللي هو هذا ال line حيكون z axis. هيو ال z axis هو نفسه ال axis تبعنا، لانه ال center بتاعت ال okay، فال z axis هو ال axis نفسه تاع السلندر. ليش؟ لانه ال center تاعت، اذا تخيلنا واحدة من هاي ال slices هي عبارة عن circle، تمام، واحدة من ال slices، شو ال center لهاي ال circle؟ 0 0. تمام، لاحظوا انه هاي ال slices كلهم عبارة عن circles، تمام، باختلاف ال z، ما في اي restriction على ال z، في restrictions على ال x وال y انه they should satisfy this equation. فعشان هيك ما حطيت اي value لل z. بدي اشرح لكم بس شغلة مهمة هون. لو قلت لكم شو هاي ال equation x squared plus y squared is equal to 4 و حطيت جنبها زي هيك، هاي ممكن تلاقوها بالكتاب، z is equal to 2. شو معنى هذا الحكي؟ هاي بتمثل إيش؟ هاي بتمثل circle، تمام؟ هاي بتمثل circle. ليش؟ لأنه مع إنه x squared plus y squared is equal to 4 هاي cylinder، ال z's ما إلهم أي restriction، بس إيش معنى z is equal to 2؟ يعني أخذتي وحدة من ال circle هدول لما كانت z is equal to 2، فإذا هي عبارة عن slice من السلندر تبعك هاي، فهاي ال equation بتمثل circle ما بتمثل سلندر، تمام؟ إذا ما كان إذا هاي ما كانت موجودة ساعتها حنحكي، لأنه أنا عندي two variables out of three variables, this is an equation of a cylinder، تمام؟ This is an equation of a cylinder. هاي الفكرة كمان حنحكي عنها in details ب 12.6. نشوف ال equation الثانية، نفس الإشي two variables out of three variables، على طول رح أحكي إنه هاي equation of a cylinder. مين ال missing variable؟ X. So ال axis تاعنا ما حيكون ال x axis لأنه سوينا shift لل center، تمام؟ ال axis حيكون عنا parallel لل x axis، تمام؟ Parallel لل x axis، تمام؟ So بال definition هون لما حكيت لك is or parallel، يعني يا هو نفسه ال x axis أو ال y axis أو ال z axis، أو parallel ل these axes، تمام؟ أو parallel لإلهم. نشوف آخر equation، y is equal to x squared. هاد بالمفهوم اللي احنا ماخذينه عن السلندر، هاد مش ما حتلاقوا انه سلندر، بس هو بال definition تاعنا هو it is a cylinder. Why؟ ليش؟ لأنه you have two variables out of three variables. قلنا once you have two variables out of three variables, then this is a cylinder. هون ما حنسميه axis، حنسميه rulings. بعدين حنحكي شو معنى ruling بالآخر. هون ما عندوش axis، عنده شيء اسمه ruling. هاي ال rulings حتكون parallel لل z axis، parallel لل z axis. بالمناسبة هذا ال cylinder special type من ال cylinders، بنسميه parabolic cylinder، parabolic cylinder، okay؟ هدلاك المعروفين اللي متعودين عليهم بنسميهم circular cylinders، تمام؟ اللي هم احنا بنعرفهم. هون بنسميه parabolic cylinder. ليش؟ لأنه بيذكرنا بال parabola، okay؟ لاحظوا إنه السلندر هو زي كأنه slices كررتوهم، تمام؟ زي كأنه slices كررتوهم. هون نفس الإشي، slices كررناهم circles، تمام؟ وهون نفس الإشي، تمام؟ فإذا بدنا نلخص كل هذا الحكي، إذا كان عندنا equation of two variables، على طول بدنا نحكي إنه هاي it represents a cylinder. إذا كان عندنا three variables و all of them of the second degrees زي اللي أخذناهم قبل شوي، هاي حتكون equation of a sphere، تمام؟ وقلنا ممكن ببعض الأحيان لما نسوي completing square ما تعطينا sphere. آخر إشي، إذا كان عندنا variables، one of or two or three variables و first degree، هاي حتكون plane. أخذنا مثلا زي هيك x is equal to 2، first degree، هاي plane parallel ال yz plane. ب section 12.5 حناخد in details كيف ممكن ناخد نطلع ال equation لل plane اللي فيه شوية بسموه slant plane، مش parallel ولا لأي coordinate plane. عادة ال equation لأي plane بتكون linear ب x و y و z، تمام؟ So مثلا هاي x plus y plus z equals to 5، هاي equation ل plane، تمام؟ مثلا y is equal to 5، هاي equation ل plane، y is equal to 5، تمام؟ X plus y is equal to 5، هاي is a plane، تمام؟ كل ال equations اللي بيكون في عنا ال variables عندها of first degree حتكون عبارة عن planes، حتكون عبارة عن planes، تمام؟ هلا اللي بدي اياكم تسووه انه you need to solve these questions ب page 790، وراح نحلهم ان شاء الله احنا مع بعض بالحصة اللي حتكون على Teams ان شاء الله يوم الاحد، تمام؟ يعطيكم العافية.